E get wetin dey go on right now. The information wey dey reach our hand, you will not believe it. You will not believe it. The information wey dey reach our hand is big one. Very big. Some people, they don't understand wetin dey happen in this case, and don't blame them. Because Jude Ekwensu followers, they deceive all of them. Nobody wants to say the truth anymore. I no lie you. Especially that one wey dey for social media. Na so e mad, pa, pa, pa. Hey, yeah. So, onye mukwara nwa. Both the one you know, both the one wey you no know, she go talk everything. Both the one they send am o, both the one they no send am o, she go talk everything. But my wonderful and amazing people, I greet and I salute all of una according to your time and location. You are all welcome back to our Facebook and our YouTube. If you never subscribe, quickly smash and hit the button wey say subscribe. If you don already subscribe, I say thank you. Don't forget to put on your notification bell so that anytime when I put any program, you go dey among the very first people go see am. Follow me, dey share, love, and like our video. If you dey watch us on Facebook, press the button that said follow. Yo, yo, yo. Yo, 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 yo. Guy man. How far? I hear say you go the Seven River. I don't know how many of una know where the Seven River dey. They said Obi is a boy, went to the Seven River to go and bath. Instruction given by God's mother. Now, we hear say it was initiated by Jude Ekwensu at the marine world after the buying of a pikin. If you remember very well, you know they bear Isimili Jofo before. He start to dey bear Isimili Jofo after the buying of his son. Now he dey bear Isimili Jofo. You know they bear Isimili Jofo before. He just start to dey bear am now. Now, that Isimili Jofo wey he dey bear now, na him be the issue. Na that one be the problem. Na that one be the gbas gbos. Na that one be the kasala. Na that one be the wahala. That Isimili Jofo. Now, talking about initiating Isimili Jofo, una don bother answer una sef wetin make Obi is a boy agree to be initiated on the river marine world. Now, the secret is finally out. They say after the buying of a pikin, allegedly, he no dey sleep for night. He come dey receive woto woto. He come dey get bumper to bumper. He come dey get problem. They say sometimes he go run enter bush. 2 days, I never see this man. I never hear am before. I just dey hear am recently. As I dey waka pass for IG, they dey discuss. I say, eh? So this thing, no more wonder so that go disappear. You no see am. They said he dey see the boy, the pikin spirit, allegedly. They say he dey see am. I don't know. So now, he go run bush. you go come out. So Jude Ekwensu come tell am say, come. The only way you go fit strong like me, the only way you go dey fearless, I go carry you go meet our mama. That our mama now, e go initiate you for the marine world. They will give you something chop, so you go get the heart of stone. Now because the boy say in this kind of level, the way everywhere dey, he go do anything it takes. Anything at all it takes, he say he go do am. Say no problem. He go do am to get his freedom back because the pikin don already take his freedom. So they say Jude Ekwensu go carry am go there. People wey know them say he tell them say na dove heart seven, fresh one wey dem no cook. Now they give am to eat. Hi, I say Jehovah. The kind thing wey we dey hear for this social media na wow. Seven dove heart. They say na he chop to get to where he is. They come initiate am. So when they initiate am, they bring different different name. They come say make he choose. He come choose this particular one. This is the marriage of four. Now, have you bothered to ask yourself, say, why you not get name like this? That when the pikin never kpai, that when they marry me. Why you not go initiate yourself for marine world? See that now, answer yourself that question. Then you will know and you will understand. My people, there is problem and there's wahala and there's gbas gbos. Who no go na him lose. Only the person wey go na him know. That person na him go tell us how far. So now they say he no come dey see the thing again. He come relieve am. They say the thing don start again today. And anytime wey they plan against him mama, the thing go get up. E go begin strike them. E go begin give them woto woto. Na there they take get up, they come decide to go Ewoyin. Una no go believe wetin they say happen for there. Grandfather and Obi is a boy. They carry their kaya theirself go there. As they reach there, my people, they say matter change o. You will not believe what happened. It was water water level. They tell grandfather say they no go help them. They say they will never support them. You dey hear me? They will not help and they will not support them. Never. They will not do that. Now, from the place to come Ewoyin is very far. So they come want to know. They say because the spirit of kpai is on your body and your hands are not clean. My grandfather said, really? The spirit of kpai dey pikin body? He said, yes. Your pikin can drop anytime. Said, yes. E go drop anytime. So be very, very careful. Anything you do, you have to be careful. Because make they go, they no go fit help them. They say grandfather was disappointed. He come back to east. Now they take enter this particular forest. So the dibia wey they see for there, he come tell them say they will go old cemetery. Old cemetery wey they no dey use again, wey their spirit don hold. They need to go there. They need to go and dig and bring everything out. They say they will go Whole cemetery wey dem dey use again. Say na there dem go go dig seven wey dem go carry follow body go pursue the spirit. Grandfather and Obi is a boy accepted. According to what we hear, they can't go to the seven, to the old cemetery. They can't go dig the seven grave. I don't know till they say the man say make they take. They can't carry am. So the place where they wan go use the thing take bath, the man want to prepare so that they no go dey see the spirit again, no go dey follow am again. Because everywhere go, including pastors, they say you get the spirit of kpai following him. You get spirit of kpai following you. Every day, everywhere, every corner, spirit of kpai. The man don tire. And he himself dey see am. So you no dey fit dey sleep well. You no dey fit dey eat. That make if you see am, the eye go make yanya all the time. Be like who no dey get sleep. All the time, eye dey up. You no dey get rest of mind. Wait o, you get wetin I wan ask? What does it gain? Wetin e, I don't know. I want to put this English, this broken. I don't want to use English. I go learn this broken well well. Wetin go benefit you? Like wetin you go gain? Make you not get peace of mind and get money. I think I prefer to get peace of mind, not to get money. Not be to get money, no peace of mind. I don't know if anybody's understanding me. So it's better have peace of mind and dey where I dey than all these famous one are famous. So still yet, na not get peace of mind. From one cemetery to another, from one bathing room to one bathing room, from one married one to married, from one native to native, from one kismet to kismet, from one chief to chief. And so now they bribe people for court, they do up. You people are so used to it. It's nothing for una. Now, Cherry Cambia, we don come, be say we don come. There is God watching everybody for anything wey you do. There is God. Now, as they don go take those things wey they go take, the man say he want to prepare them for bathing. Now the boy say, "I dey see the pikin dey follow me." He says, "Just don't worry, hold yourself as a man." Na so they carry enter the bush. Make they go use the thing to bath theirself. My people, according to wetin we hear, no get head o. Upon all the old digging and digging and digging, they shook their hand for so many things. The dibia use them go so many places. They perform so many ritual. The last one now today, you will not believe it. It backfired. They say they gave seven spirits join the pikin spirit, begin flog them. Native to knife everyone leave them because the beating, it was too much. Himself never know where they come from. Grandfather and the boy could not take it anymore. As I dey talk to you so, they say the boy spirit dey torment them. And dem know the reason why they torment them. He say make they go lose him mama for where they tie am because of a Monday court case. If they not lose am, that will keep on tormenting them. So now the gbas gbos and the wahala wey dey for ground as we speak now. Na be that. You see that thing wey they say karma is real and e dey work. I no go lie you. I don't know wetin una think about this matter. This matter is very serious. The family is scattered. Their secret dey leak up and down. Now I dey hear this thing. They say this person spirit no rest. I dey hear am since. They say, "Ah, the spirit is not resting." Because wetin dem mean, spirit is not resting? Now I've confirmed what they mean by the spirit is not resting. E no dey rest at all. We will first hear say they dey for inside car, the boy dey there. Anywhere they go, the boy dey follow them. They were right. It's true. The boy follow them everywhere they go. My people, make we listen to our sister. Wahala don dey. They run away. Everything they want to do, they no work. The way that they comot, now somebody call them, say, "Come. You don't know what you are doing. If you know, Wetin you dey do? You go learn, and all of una go learn. It's not a joke. He say, "How?" Now I tell am say, "Come, take time." Where they run go as a man from nowhere, prophet say, "Grandfather, take time. You are playing with fire. You go lose this boy. If the spirit continue hunting this boy like this, you go lose this son. And if you lose this boy, what are you going to gain? Wetin you go benefit? Go and lose Queen May. Wherever you tie am, then you go get freedom and peace." So please share, love and like the video, and I'll see you guys on my next video. Thank you. Wahala. E be like bicycle when e no get tire o. Na very serious matter be this. No be play play matter, serious one. Share this video, and I'll see you guys on my next video. Thank you, and God bless you all.